Atejo ng'ole te kisaju teniyetu aya nkipikoni teneitu ekira iyiook enang'ida ng'otonye kira ntasat amu kitamanya apa nikiya ncheyai ang' o nkuninyi. Neeku teniyeu nkuninyi ootu naa entegelu ole Monique. Kake tenimiyeu enchoo naa ole Parantai pee kibik iyiook aamirrimir amu medung'i nikinyaanya nikinya irpaek o nkuashen. Neeku eng'urai duo tenaa iyieu enkop anaa emiyieu. Ekiyiolo olarrabal loo nkipikoni eneing'uaa. Amu tenikinosu naaji enikiimaa ole Parantai nimikinteeniki naa nakata ake eyiolou ajo medu. Ore ole Parantai ata ninye tenigelulu taisere hoo nayiolo ajo migelulu. Igelulu ake nipinga kewon amu ore komiti naata nemeyamini ninye oltung'ani liare. Kasipaki ntae ajo ore kiboitare ole Parantai ore document pookin naata amu kajo keeta teneme ake nkardasini 78 eeta naa 79 naa ninye ake oibung. Nabo olong ake kimbung'a title pee kijo maape aisudoo te Equity e ong'ata Ronkai. Kake ore nkulie tokitin pookin naa orbene lenye ake etii. Kejokini dii oshiake taata mintoki dii airo oleng amu kejoito ake mm mayamini nanu ena ayioni ole Tuko ashu ake tenetii Nathaniel olayioni lenye. Pasa tejo nejia ing'oru kura oibung'a. Ekigira aiturraa enkata teine wueji. Embae ai are, meotiki nedoiki iyiook Ole Lenku aikonji. Iyiook lemeekure eeta kiguena, iyiook etooroki neidapashi nikinyalari. Ore teina, entang'anya entapaliki iyiook ole Nang'ung'ur amu ekirridu. Ore ilo pepedoi naa iyiook oyakita ntae. Naa emikiyiolo apa amu olee ajo mikingil. Ore ilo empeku enye we ntoki nayau tenkae rishata nikipuo, olee ajoki nanu ntae emisujaki. Amu tenekiyiolo apa ajo inji etiu, olee anaata eitu kisuj. Kake entapaliki naa iyiook amu kitijing'a apa mikiyiolo, etang'asa apa iyiook Olomaae pee eitoki ole Ng'eno. Ekesipa, kegira dii alotu ole Lenku eyieu nkipikoni. Mme dii irkeek onyokie eetayie haja. Keeta haja oo ntokitin are. Ekeeta ikai ip uni o onom naajoito kitimira, nikitimira doi amu intae kimbookito. Amaa naa amu kaunti kitoorutuo, keitu kimir ina kop? Kitimira naa mme ninyi, kitanya kaunti 350. Oyie metii nena pookin, ntokitin are ake naanyaita Ole Lenku. Nena ikai ip uni o onom. Olayiok lang oilanya. Oirukurukore apa ejo keeta enaiko neirukurukore ometisipu aajo enkoshoke enye ake eing'or. Ore ake pee eiput enkikombe enye medooyo entoki naitong'aki emisa metudumu olojong'ani. Lolo okona doi oisika. Ninche dii esujita aing'oru eneiko pee eitoki ajing'u ilkeek onyokie amu etala doi oshi. Kasai intae, naomon intae. Enyoito ematoriny enkinyala. Naa pooki ake pee kiriny enkinyala, tenirrag ilo kisonkoi inkipikoni shirini na tatu, ore shirini na nne nikireu too naapising'a. Aareu olelo tung'ana lenyenak metaa kajo te Sultan amu depuo lelo aitoki ashukunye ajapunye nkang'itie enye. Ning'ua orkisonkoi meshomo oldonyio oibor. Kasai intae inyoito taata maibung'ata. Ore pee elusoo ena siai oo nkipikoni manyaaki aiguana anaa olosho. Pee meitokini sii duo aitadoiki iyiook inkaik aiko inji amu meekure ayiolo nanu ajo kainyoo dii kintoki aayieu. Neitu taa dii naaji alimu kewon naa ina naaji ajo pee aidipie. Atiaka ng'ole intae te kisaju, atolimuo ng'ole enaitayunye enkarna naji Anguka naa olmaasani taa apa laishoo ina. Naitoki ajoki intae. Ore tosirata ogil enkong'u le Semoi naa kaaji mejare lormusaniki. Naa kaata loogil orbilie lemekuti lemesastin naa lenkalamu ai Nade Kathiani. Ashe oleng.